Leibak amada ningthau paikhombana panduna leirami. Ningthau paikhombagi maharani ani surami. Maharani ahangi mamingna thadoi amadi Maharani atombina likla. Laibak thibadi Maharani atombi machanupi ama pokpada taibang panthadokutuna chatkirami. Maharani atombina laikhidaba matamda ningthau paikhomba thamoi yamna kaikhi. Mana yam nungsina laukhiba nupini. Adubu Maharani ahandi mathamoi yamna penchakhi. Matam aduda ningthau paikhombana Maharani ahan thadoida haiki. Maharani haujikti Maharani liklaso laikhidre. Aduna ijase nang he pokchabi nachani khanna luna chana mama ama oibagi thodang lobiyo. Apokpi mamagi masaksu khanghauda maraibak thirabi macha ohelusi. Iningthau ai madu ngamloi. Atombigi machabu aigi chani khanma ngamloi. Amuk hannasu nanai nupida takpiganu. Mana maning makha tamna konung asida leibada akaiba leite ningthaugi machani. Adubu ainadi punsisina leiriba makhai ichani khanbadi lairadana minungse amata oirabasu utloi. Maharani karino nangna nganglibado wakan amukta khanthau. Angang asigi kari maralo. Ichani se nangna chap manana yengbada kari akaiba leibagi hayuni. Lei yamna lei akaiba ngangtani. Mama aduna aigi punsida yetkibani. Haujina mo machasina yetpadi yaroi. Matungdadi nanai nupida masigi wafamase amuk hannasu panbiraano. Matam adudagi Maharani atombigi machabu mabok ibema banuna yengsinbiduna lakhi. Adubu machimanaw ani adudi asuki matik nungsinarami. Mamagi minungsi Fangdrabi Thaja manbi machem Thaja amadi mabok ibemagi minungsina mamagi awatpa leikhide. Adubu mama ibema thadogi minungsidi pamjakhi. Haujikti makhoi machimanaw anima laisamapung phare. Masakta matauda awatpa amata leidrabi haibadu oirare. Leiba kayadagi ningthau Rajkumar kayana makhoigi taloi oijage haijarakre. Adubu machimanaw na amata yakhide. Maharani thadoi nangbu tarabra wari amata sanasi. Tajare ningthau kari wari oirabano nanai nupida takpiro. Yengu Maharani ichani se haujikti mapung mari pharedo. Leiba kayadagi ningthau Rajkumar singna taloi mamau oijage na hairi. Icha ani sinadi pamdi yaningde haiduna lakhibani. Mapa ainasu makhoigi apamada ayaba piduna lakpani. Adubune handaki matang asidi makhoi yadaba yararoi. Iningthau karibuno nanai nupida wari ado mayek sengna takpiyo. Atai nate Maharani aigi marum ningthau chawbado mahakna paujin ama tharai. Hayeng makhoigi imung pumba aikhoigi leibak asida laktuna icha anigi maraktagi ama makhoigi machagi taloi oinaba haijaba laklage haina. Aduna Maharani nacha anida wari saro makhoigi apamasu khangnaba. Ningthau paikhomba amuksu makha tarai. Aina khanbada icha Thaja manbi oina thajakhibana phani khali. Maramdi thaubaga icha Thaja manbi gadi piklingidagi hauna luna chana nungsina loinakhibani. Ningthaugi wadu tabada Maharani thadoi sauningna. Karino iningthau takpiribadubo piklingaida loinakhi haidunabu haujik chawrala matam asidasu managani haiba leite. Nanai nupinasu icha thaubada icha thajaba thajage haiduna khankhre. Aduna iningthau icha thajaga oina luhongnaba hainabiyu. Mama aduna yetkibagum icha nupidadi yetpi halano. Ningthau paikhomba mathanta haijai. Karigino nupi ama oiraga pukchen aduk pikliba. Nangsu mama amaniko. Mama ama oiraga chap manana yengba ngamdriba. Nangnadi likla amadi aigi asemu wari khangdabana nangna tawriba mayamase. Matang matam chabada soidana wari pumba ligani. Somdana Rajkumari anidu laikonda kanano ama ngaiduna leiri. Iche kayam kuina ngai kise haribano ai sumwari eko. Inaw lani
ꯊꯕꯛ ꯑꯆꯤꯟꯕꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕꯣ? ꯏꯅꯥꯎ ꯋꯥꯔꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯂꯒꯦꯔꯥ? ꯏꯆꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯅꯅꯥꯎ ꯋꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦꯝ, ꯏꯕꯨꯡ ꯉꯝꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯎꯅꯔꯒ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯏꯆꯦꯝꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯏꯆꯦꯝꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯏꯆꯦꯝꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯂꯕ ꯅꯪ? ꯀꯅꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ, ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯕꯨꯡꯒ ꯏꯆꯦꯝꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯉꯝꯕ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯆꯦꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯅꯆꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡꯊꯦꯡ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯆꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ, ꯏꯆꯦꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯧꯕ ꯂꯩꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯒ ꯏꯕꯨꯡꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯥꯖ, ꯏꯄꯥ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯣ, ꯃꯗꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ, ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ, ꯏꯆꯦꯝ, ꯅꯅꯥꯎ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯊꯔꯗꯨꯅ, ꯏꯆꯦꯝ, ꯑꯩꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯂꯣꯏ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯂꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯕꯗꯣ ꯅꯆꯦꯝ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯣꯛ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯕꯥꯅꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯦ? ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯕꯣꯛꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ, ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯣꯟꯗ ꯆꯠꯆꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤꯕꯕꯣ? ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯕꯣꯛꯁꯤꯅ ꯊꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ? ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦꯅꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ? ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ, ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯕꯣꯛꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ 이수 아니가 누가 wari saduna laithokena thiribani Thajaman bidi mabok ibemagi wadu tabada mamita mapira chelaklammi Manasu henbani mabok ibemabo ningjaba nungsibasu Mama amagi thaudang pumba amata khaktana mabok ibemana tawbirakhibana maram oiduna Thajaman bina mabok ibemabo mama makni khanjabani Abokse karigi adumna haribano Aboksedi nahasu yam oiri kuina aikoigi irakta laikhidoini ado abokse kari wari sasigi ngasidi Hauji aina nakoigi nakta changlakpada saramba warido adugi makha sasini Thaja nokladuna Abokse aduna pharani Rajkumar thaubagi warini saramlibase makha muk tarase Hoine aduni tarase
Isu thawado piklingidadi masang matawgado yam phajakhibadai adumnaga hauji phawba phajaramlabadi Isu Thajamami gumbi leisabi mayam amadi ngauduna chanaramba tarine Abokse adudi yaroida nasu ai khakna ngaugadabani ado asengbagi leisa kayana ngaunaramadi mayamdugi maraktagi Rajkumar thawbanasu thamoine khoidajabiga amuk yaramlabadi nasu aidi loiredana Karigi loibano naboksi lairibasidi warono isusidi Napabungi lami mayam ama lairibase asida naboksina hairaga isu thawbado phahaluge aduga isuga hekta luhong thoaga loiredana kaigino bokse Rajkumar thawba phahandoide Haima apangbi mana atopa nupi nusiramlabadi kamaina tawni aduna atopagi oidringai isugi oihenge tawbani Abokse asengbagi su nusiba nupigi leiramadi kamaina tawba adubuna sudi magi apamba tawkhibaduna hena pamjaida Thajana karigi magi apamba tawbano asukuina inauna Rajkumar thawba na tawraga laibase aremada taba yaba nate Hoine isu Thajana haribase chumi Charasu tumlasu chatlabasu Rajkumar thawbana adugasu apama tawkhibana hena pamjai kaina Abokse nasuna haijabadi ai khana nungsiraga yabrane Rajkumar thawbana nungsibiramdrabadi aduda namdana nungsiyu haigadra Abokse aikhogi Thajamanmise Rajkumar thawbana atopa nupiga luhongkiba thoklabadi soidana ngauduna chakhidawga mali ngauraga chakhibaga yaroiko Aboksinane isuna ngauraga chatringai sida amuktana babungnane hairaga lalmi tharaga phalukhige Abokse aduna pharani aigisu masayam kanba milai yahange kanamino yahandoribo ngaikho isu Thaja nangise aronba lanmigi semgatlabo Abokse karaidagi aronba lalmino semgatoribo Aboksina haibadi nangi aronba lalmiga semgatlaga thamlaga hayengwai napabungda langa tawge kaina khalibra haibani he Aboksi sima karaidagi wakhalno aduna amo aina milei haibadi ibungambani adu ngasai haiba yadro aidi wakhalama khaluridana Mabokse amadi machem anya sanariba wari tabada Thajamanbidi loire nokpada Somda Ningthoujabagi konung adu irang langlammi hayeng machagi Rajkumar ama mamau oina haiba chatluni haiduna pugadaba potlam awat apa yengduna leiribi mama ibemagi matungda suru naiduna leiri Ima ibema nachana ngasadegi haribase amuktadi tabiyu kedauge Karino imagi bungo suru naiduna sumlairibasibo angang macha yamaliko chalo imane nena tana thabak ase amukta phajana tawge adune nena tana lainabani nachana ngasaidegi haijaribase tabiredi phadawba ima lonya tare yare haye ekhoin chakadoribase icha Thajamanbiga luhongnabagine hoi aduda ngasai ipabungna paujen thakibadadi Thajamanbi haikide nachanigi marakta haiki adudine napabungna phajade machani leiraga amakhak panba nungaite haina tawbani hayeng chatlagane phajana haigedoribani amuk Thajoine pigi haradi nachadi yareko ibungo nang amane karigumba icha Thajamanbinaga luhongbase yaraktraba aigidi thamoi asina khoidajabi apamba leire kainaka hairadine adum icha Thajaga oina luhongba tabani phagiro angang oringaidagi haujik pakhang mapung pharabasi phawba lamlami kanasu hanna yenglakta matabu khanjaduna laklaga atopa kana mabu yenglamlaba hekta phaduna purakadabani yare imagi bungo phagira pharoira nangi thopa tawruro chalo yare imadane yelanu chalagi mabema tandrabasu hayeng Thajamanbi unaraga kari wari sasige kari tawsige oina khalubana phani chalo aduna pharani khaluro kari machano khangdine asu ikai khangdabasibo numidangi matamni
Mama Ibema Thadoi Majimana Anigi Ka Tamna Lagtuna Machada Hairei Imagi Thaja Imagi Jaga Wari Amata Sanasi Adubu Atopa Midi Yahonindi Imai Chakak Sasi Mama Ibemana Haribado Majimana Anidu Kangi Kanada Haribano Haiba Aduna Thazama Mitumina Kadudagi Toki Taurami Karadano Inao Sida Sumlayo Ima Ibemana Atopa Mi Haibado Atopa di Kanasu Ka Sida Laiti Aduna Warido Adum Sarasi Imagi Thaja Imabu Sahangano Imana Haribase Kanada no Haiba Kangmanatra Aduna Wamakatagano Thazama Mika Duda Labangam Lagtre Machem the Onsinduna Ichem Nanao Aboksido Tumnaba Yinglukige Ichem Su Maharani Ibemaga Wari Sanabiro Hiram Duna Macheda Amuktang Yinglamduna Tumina Tokre Thazana Karigino Ima Ibemana Leba Amagi Maharani Uraga Adu Pukchen Piklibabo Karigi Najani de Kenaba Tamliba Ima Pundragasu Ipade Matani Najani Bu Jamana na Yingbada Kari Kaibelebagi Inawasina Ima Kauzabasu Kauhandaba Inawasina Haujisu Pamjaribase Ima Ibema Nangi Minusi Duni Taningdi Wamakatagano Kanagi Minusi Mama Aduna Namada Taukibado Namane Nasisu Kaudri Kaubasungamloy Aigidi Ichana Domtani Ichana Ayet Apalaydana Nungayat Panalay Kibaduni Namayna Pamlibase Ngayhak Tumina Layuraga Mama Ibemana Ima Ijada Wakara Haigi Masigida Magdalakpani Thajasu Asawadu Kara Pathaduna Ima Ibema Kariwano Haibirao Hayengase Ichabu Mamau Oijege Haiba Lakadauri Imanasu Rajkumar Adubu Yampam Zeruri Ichanasu Sudina Yarakani Kali Mana Aduga Yadabasu Yarui Asawa Patharamba Thaja Magi Asawadu Amuhaurai Karino Ima Ibema Nachagi Apampam the Suhangmida Imana Hikta Yadabayaru Haribade Nachagam Jerui Nasagi Su Nachagi Tamu Isne Pamjaba Kodyazaba Lekre Ima Madu Khangdi Nang Aigi Jani Mama Mana Machagi Kadonung Su Pataba Siloi Napabungda Ichana Soidana Yarakani Haidokre Imagi Wanga O Ichana Ima Ibema Najana Amuksu Haizaribasini Najawa Pamado Yabangam Jerui Najabu Warawinu Madamase Tengzilakli Inaudo Potaning Lamlani Najamukta Kaujarukigi Hiram Duna Mama Ibemada Hanna Yinglamda Tokre Mama Ibemadi Matomta Solhawi Imana Silibase Nangi Tungi Kalagani Ima Sukhangi Ichana Kanabu Kanjay Haiba Pari Ichana Pamdrabadine Ima Mukhana Hairoi Matangi Numitni Ningthoujam Ningthou Paikombagi Konumda Yoraklami Ningthou Paikombana Maru Lengsinbiro Kuire Unakidabasu Asi Hadu Ningthou Animal Konarami Hoine Maru Kuire Unakidaba Sidagidi Toinu Unanaba Haduna Ichagi Damakta Najanu Pibu Imo Ujagi Haibala Ibasini Hoi Marup Nahari Base Aigidi Laibak Yamna Pabani Asu Matik Mathauna Laiba Maruki Laibakta Icha Ningol Amathaza Base Makoi Masen Awanungagi Wari Kaya Masanari Adobo Rajkumar Thaubadi Marak Aduda Tawpham Khangda Aina Laibasibu Makoi Mayana Wari Sabase Tanabro Madugi Rajkumari Aniduna Karai Lekrabano Rajkumar Ayema Lai Haibasisu Khangdrabazala Rajkumar Thaubana Mathanta Murum Sonbadu Ubada Maharani Thadoina Ibungo Thauba Ichabulam Sanglakpagi Warabo Warabadi Ngahak Pathagiro Rajkumar Thauba Ikhang Khangna Ima Maharani Yarani Nacha Karisu Wazadi Pathadrabasu Yarani Thongzau Adumdagi Ngamba Changlakpadu Ubada Maharani Thadoina Ngamba Laune Sida Yengu Sida Pamlibase Rajkumar Thaubani Nakhoina Pikninge Matamda Luna Tinakibadaine Kauraboni Ngamba Ngamba
ꯊꯧꯕꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯕꯅ ꯉꯝꯕꯗ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯃꯔꯨꯞ ꯉꯝꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯀꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ." ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯕ, "ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯀꯥꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤ." ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒ ꯃꯕꯣꯛ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯄꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ, ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯁꯨ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯀꯩꯒ ꯁꯦꯝꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯎꯀꯣ, ꯏꯁꯨ ꯊꯧꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯅꯕ." "ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯅꯦ ꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦ, ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣꯀꯣ." ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ, "ꯏꯆꯦꯝ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯣ? ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯗꯧꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯀꯣ? ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯒꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯒꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤ." "ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕꯤꯔꯦꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯍꯩꯄꯥꯒ ꯁꯥꯕꯤꯅꯨ, ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯔꯥꯏ, ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ?" "ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ?" "ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯀ ꯌꯥꯎꯗꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯃꯥ ꯅꯥꯕꯒ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ. ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯕꯒ ꯋꯥꯠꯂꯤꯅꯦ. ꯅꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯥꯍꯧꯔꯒꯦ." "ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯥꯕꯒ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ? ꯅꯆꯥꯅꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤꯗꯧꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ?" "ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯌꯦꯡꯈꯤꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯄꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯨ ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏ?" "ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯅꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯌꯥꯔꯦꯅꯦ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ. ꯏꯁꯨꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯗꯤ?" ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ?" "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ, ꯅꯁꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯨ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯤꯅꯦ." "ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ, ꯀꯅꯥꯕꯨꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯣ?" ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ..." ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯁꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ, ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ." "ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ, ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯁꯨ ꯊꯧꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯁꯨ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯕꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯣ, ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯂꯩꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯔꯣꯀꯣ." ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ "ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯈꯪꯕꯅ, "ꯑꯕꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯅꯨ, ꯏꯅꯥꯎꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯅꯤ." "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯏꯀꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ." ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ, "ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤꯗꯅ, ꯅꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯐꯖꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ." ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ
Maharani Thadoida Onsinduna Makha Taraki. Aidi Kuinaga Leba Pamdri. Athubada Luhongba Wafam ase Loisilasi. Kari Haige ta. Maharani Thadoi Noknindana Nofet Tawduna. Hoita Ningthoujam karina phani haibado taurasi. Ibungo Paikhomba Nachinane Icha Thajamanbibu Aigi cha Thaubagi Imau Oijarage. Nachena Phigau Sanani Zari. Masi matadi pinabiyuko. Ningthau Chawbanasu. Maro Ainasu Haizari. Icha Thajamanbibu Aigi Mau Oijarage ko. Yade kainaka haibiraklanu. Yade ka haraklabadi somda amadi. Hanadagi kharaga ngaudina leiringai sida. Lambida soidana chatkiba tare. Ningthau Paikhomba su noktuna. Haima. Ngauraga chatringai luhong thosi maru. Maiba panji yengduna afaba numit ama yenghallaga hek luhongnaba taurasi. Mayam loina haraunare mayamda henna harauribadi thauba amadi Thajamanbini. Adubu Mathamoi adu chakpani sauningbani mamit aduna paina Thajamanbida yengduna leiri. Mapuroiba machana yadrabada mamamana pami haiduna namduna luhongba sungamda Thajamanbibu henna nungsidaba helai. Ngaihak leiraga cha ising chathoknaraba matung pothanaba matam aduda machimanaw ani adudi laikon tamna laklammi. Karuna leikhrazano aniduna. Inaw Nangsu karuna leige haina yenga une. Ichem aidi yam ikai. Kamaina wari sanadoino. Janglasiba konungda ai ngamgadaba mandri. Kari adudi luhongbasu ikairi ngamdraina tuo. As luhongbadi tokpadi yaroida. Yaroi haradi lao. Tu asida leiri. Adugane fazana ikaidabi. Inawi thamoida leiba Rajkumar thaubabu nungsijaba Kanjaba mayamado loina haihoro. Ado ichem amuk kaidaurage nanawgi thamogi warorase hairuraga amuk aise pamde luhongmato sikaina ka hairaklabadi kamaina tauba. Haira oiko Rajkumar thaubana inawu nungsi pami haiba ichemna khangi. Yadeba ngasai mana inawda yengkiba mieng ado. Anidu wari saduna lakpana nupa anina leiriba adomda yoksinlakle. Rajkumari anisu yauridana. Adudi maru nakoi anisu wari ngak sanaro. Aikoi anisu asomna leirugi. Hoi maru wari saba loibaga haijarage dudi. Rajkumari Thaja lao famnaba leiriba somda chatlasi. Thaja su manauda karisu taure phajana sanaro hairamduna ngambagi matung inakre. Ngaihak anidu wari haudofam khangdana leirambadagi Rajkumar thaubana. Rajkumari di laisa mapung phajana phaduna leiramle. Saksu haninga leitana phajarame. Thajamanbi ikairap tawduna. Karaitegi phajabanoda Rajkumar na yam hele. Aibude hanadagi adum phajai khangida. Rajkumari gidi ngasi khangba. Thajamanbi noktuna. As loirihi. Ado Rajkumari kaubigano. Adum Thajamanbi haina kaubiyo. Aibude kaurage. Ado nangsu Rajkumar kauba yaroiko. Aina Rajkumar da kari haina kaubani. Adum Rajkumari haina kaurageda yabra. Yade. Rajkumar nataba ama kaugadaba. Adudi yambung kaurage. Hoi, yarini kauro. Ado Thajamanbi. Ngarang tamandra. Laikola sida aikoina angang horinge. Chen chongduna sanakiba mayamado. Male. Imit asidasu uri. Hojik thokpagumna. Ainaga natungda kuinga inakibado. Matamdo. Ningsingbada nungsidra. Aduga aina ngasi phauba kauba ngamdaba masu leiri. Karibuno kauba ngamdribadi. Aina konong asidagi halamdaida nana chatkiba yaroi. Chatawba oirabadi aisu puna chatkani haiduna aingonda kolag kaptuna laikibado. Hojita khaluraga ikairi. Matamdudadi angang oiribanina ikaiba khangkidabagini. Karigi ikaiduno. Ainasu ipabong Ningthouda leijahorage natragana Thajamanbise. Aikogi konungda puduna chase haina yamna haijaikibani.
Nangna chakhraba matung aina kayam kapkhiba. Aboksina adumna kaplabadi thawbane isu lawba laklaroi. Thawbane chakribase mayumdani. Sidi mayum nate. Kamaina adum laigani. Isu ne he chaw mapung pharaba matamda sudina lawba lakani haiduna aina kappa thembikhibani. Thawba yam nungsian thajaman bidi yengduna Hojikti aina nangmu lawba lai. Sidagidi amuk hana nangmu lapna thamlaroi. Numidangi matamni. Maharani marup chawbanasu icha thajaman bibu mamo oijagi hairabani. Hojikti nangnasu mama ama oina nachagi kari apam pamda leigi haibado hangbiyu. Karigi aide hangadoriba. Iningthau aide hanasu haijekhibaduni. Maga mari leinaba thabak thoramda yauri haina. Maharani madugi matam natteni hoji. Nacha ase punsi chupai konung ase thadoktuna chatkigadarabani. Mama ama oina minungsi kitang oirabasu utpiba yaidana. Karigi minungsi utpa. Mama aduna aigi punsi khongchatta yetkibagum ngasina amu ichagi punsida ayitba piri. Ma lairambana ngasi aina pamjaba mafamda ichabu thajaba ngamri. Makhoi mama machadi migi nungaina leija punsida ayitba piba lakpani. Madudi haiganu karamba matamda icha asini yetkige luhongbagi wafam asimadi marup chawba madi iche sintha anina majuna thokna icha thajamanbibu mamo oijagi hairakhiba natra. Adune aina haijaribase ma lairambagini aigi chabu mamo oijagi hairaktriba. Mama aduna sikhibada macha sisu pukhibagadauge. Asawbana haini hairoi khangdana haidokhiba wahai aduna matam pumbada phathaduna laklaba ningthau paikhomba ngasidi phathaba ngamkhidre. Khanghaude Maharanigi mamaida khupakna thakhiba. Asawbana helaba ningthau paikhomba matam kuina pumduna thamluraba wari kaya adu ngasidi lirai. Adu pukchen pikpa wa ngangba. Nang aigi marakta liklana yetkhiba leite. Nangnani yetkibadi. Aigi punsigi ihan hana nungsijakhibadi liklani. Matam aduda ningthau paikhomana Rajkumar oiringai liklabu ahanba uba maktada nungsikhi. Rajkumargi thamoigi oiba wafam liklagi mafamda ponglurabasu liklani yarakhide thakhenai haiduna maramdi likla lairibi macha amani nomagi suduna chabani. Mama lukhrabiga maga leijabani. Adubu kayarak ningthau paikhomana haijarabada liklana su yarakhi. Makhoi ani thamoi sengna nungsinakhi. Adubu matam aduda ningthau paikhomba pokpa mapabongna thadoige luhongnaba wa hairakhi. Adubu ningthau paikhombanadi yakhide. Ibabu ningthau nacha luhongbagi wafamado yaba ngamjaroi. Nachagisu thamoine khoidajabi kanama leikri. Mahakpu nattaba kanasu aigi taloi oiba ngamjaroi. Ipabu sawangano. Nang laibak asigi tungi ningthau ama oigidoribani. Nangna khanjariba nupi machado pana pamdi. Aikhoiga yamna khenai. Ipana haidokhraba wani. Masida ipabu mimangda chophange khangano. Athubada luhongnabagi matamsu leplani. Asumna mapabungna hairabasu ningthau paikhomba luhongba ngamloi haiduna leiki. Adubu ningthau paikhomani liklada makoi ani karaidano ama chakhrase haijarabada yarakhide. Maramdi likla amade thadoi luna tinajabi matani. Thadoi konungi phamnaiba amagi naitom pokchabi machani. Maram asina matabu nungshibana magi nungshibabu kathoklagi khanki. Ningthau paikhombanaди makoi ani luna tinajabi matani haiba khangdi. Adubu liklana nongmadi ningthau paikhombabu kaurami. Wari sanase haiduna. Matam aduda khangki makoi ani mataroini haina. Liklana Rajkumar aigi tado mabuk yamna phabani. Konungi phamnaiba amagi machani haiduna napan kadi. Aigi waraba punsida ita manata mating pangduna lakpani. Itana Rajkumar luhongbagi pautu tabada kayada haraukhiba. Itagi minok ado karisu leitrabi aina manghanba pamdi. Rajkumarna aibu thamoi sena nungsiba makta oirabadi. Aigi itaga luhongbiyu. Itabu luna nungsina tawbiyu ko.
Ningthou Paikhomba haiki thadoinasu mata Liklaga Ningthou Paikhombaga nungsi mari leine haiba khangkhidi. Likla na ikaidana matada haikidabani. Madugi matung Ningthou Paikhombasu upai leita thadoi luhongkhiba taki. Luhonglaba matung Ningthou Paikhomba thadoibu magi nupini khanbadi lairadana hanna yingbikhide. Adubu thadoinadi karisu phatana khankhide nungsinaduna luhongkhibasu natti aduna ikoi koijaribagi tauribani haina khandokhi. Matam khara lairaba matung Liklagi mamasu laikhidre. Mama laikhidaba matung angawigum laikhi. Wafam adu khanglakpada Ningthou Paikhomba Liklagi mayumna laktuna themjakhibani. Aduga Liklabo magi luinabi oina konungda chatnaba wa hairakhi. Liklasu yadaba ngamkhide maramdi Ningthou Paikhomba amadi mata thadoigi lainariba mari pumba Ningthou Paikhomba Liklada loina haidoklami. Madu khangbada Likla Ningthou Paikhomba haiba wada yaki aduga Liklanasu Ningthou Paikhomba mata thadoi amadi makoi anibo chap manana yengbinaba nungsibinaba wasak hankhibani. Wari liba loirakpada Ningthou Paikhomba thamoi pena kapladuna makha tarai. Liklana konung asida lakhiba numit adudagi natra aina nangbu mapuroiba ama oina seba tawba yahankhibado adu pumba Liklana haijabagini. Maharani thadoisu kapna karino tawromliba mayam asibo aina karisu khangna leiramlaba aina apangbi oirubana itagi mitlugi pirangi arthasu khangkhidri aibu waroganu ko ita karigi walot pano asengba pomba haibiramba thoklabadi nata aina ngangkhiba chaikhiba mayamado tawramloye icha thajamanbisu aina he pokchaba ichani khanna luna nungsina tawramganiye iningthau nanai nupi soikhre ngangloidaba haidaba kaya ama haikhre aibu mukta ngakpiyo. Yare Maharani aigisu asoiba lei wari ase lidabana nangnasu lana laukhibani. Iningthau nanai nupi icha thajamanbida amukta lale haicharuke. Ningthauna kari pakum pira itaramda machanigi manakta lakli. Maji manaw anisu mama ibemana kaptuna lakpadu ubada thajana. Ima ibema kari tawba yaurabage kaptuna laklibasibo. Nama aise pukchen yam pikpide. Aina pokchaba icha nate haiduna nama phatabi aina icha thajamanbibu hanna yengbikhidre. Ima haina kaurabasu nama nate matung kauganu haiduna kauhanbikhide. Imagi thajamanbi ima ichagi mafamda yamna lankhre nama ibu mukta ngakpiyune. Karino ima adumna nachada haibiganu nachana ima ibemagi mafamda nungaitaba karisu leijadi ngasi ima ibemana nachamakni khanbiraba sine yajare matam kuinadagi ima haiba wahai asida kauningduna lakhibani nachagi laibak phabana ngasidi ima haina kawa phanglabada nachagi apenba oijarage asuk nusiba icha ase nama apangbi aina matam kuine inthoktuna thamlure ase haiduna machabu konduna pena kapminari telabasu tena numit kharani mama ibemagi minungsi phanglabada awatpa leitre khanjaki Rajkumar thajamanbina. Numit kharanigi matung Rajkumar thauba madi thajamanbi ani luhonglami. Thajasu mapa ibungona sinduna ngambaga luhonglami. Madugi matung thajamanbisu nungsiraba mabo mapabo mama ibema machembo thadoklamduna harau Rajkumar thaubagi maraibak tamna chatkirami.